like, yu no, di Salone economy ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. These are all basic tins dɛn we nɔ sɔpoz fɔ bi an excuse. They cannot. Luk, Salone pipul, if Salone bin de operate properly, wi no too well that at the time, iron ore was like our main source of revenue. What we could have done na fɔ hedge wi position, lɔk wi position. And of course, na tin we yu, layk, na a trade-off. Layk, di tɛm we di prays dɛn de ɔp, layk, sɔntɛm if yu go negotiate wit di bank fɔ mek yu hedge yu position, fɔ lɔk yu position, di bank dɛnsɛf go kind of like predict the future. Ɛn yusɛf kind of like ebul predict the future. And then una go into a negotiation fɔ lɔk yu prays, especially when yu no se di kɔntri so heavily depend on the iron ore revenue. Aw dɛn dɛn tɛl wi se when, like, you know, there was a dip in the price, like, you guys, wi kɔntri lɔs? It's like people do not have foresight. It tells you that pipul dɛn nɔ gɛt foresight. Bikɔs sɔm pipul dɛn, sɔntɛm a nɔ kin tu wan, like, that's not my message. Bɔt a jɔs de tray fɔ se sɔm ɔf di tin dɛn we wi de biliv over the years. And trust me, I believed some of these things as well. Back then, I believed them. Bɔt if dɛn gay dɛn ya de claim, lɛk a se, dɛn gɛt a doctorate, dɛn gɛt dis. Na so a de lisin Ibrahim in mɛsej dis mɔnin, we i de ple Prince Hadi in audio we i de tɔk bɔt se, o, dɛn fɔ sak di IG of police, I think was Munu at the time, i fɔ resign bikɔs i kɔl am se wetin, di idol. And then di we we i de boast se, o, wɛl, mi a lan pas am. A se, luk trɔbul. This is all they're good for, with all these stupid buk dɛn we dɛn se dɛn lan. Aw dɛn dɔn chenj Salone? Di prɔblɛm na Salone gɛt solution. Big, in fact, i gɛt hundreds, thousands of solutions. Dɛn gay dɛn ya we to lan buk dɛn, we se dɛn lan buk, they just cannot find ways aw fɔ chenj da kɔntri de. Bifo dat na excuse upon. Aw yu go tɛl mi se COVID we create opportunity fɔ Africa? People are still using COVID. Africans dɛn stil de yuz COVID as an excuse. Africa, COVID created an opportunity fɔ mek Africa kam na di map. No, they didn't. Usay COVID nɔ hit so badly? Wi sidɔm bak, wi de wet fɔ bigger, bigger mɔni frɔm America. Imajin, pipul dɛn bin de beg fɔ mek COVID bɔku, gɛt bɔku cases dɛn na Salone, jɔs so dɛn kin gɛt fri mɔni. What a mess! Created an opportunity. I remember, like, di tɛm fɔ COVID, a bin de du audio, de tɛl pipul dɛn, they had excess cash just in America of $2 trillion. Excess cash. Investors dɛn bin de luk usay fɔ go invest. If only Africa, a nɔ de tɔk se, o, layk, dɛn fɔ bin dɔn kind of like fɛn Africa as da ples we sɔntɛm nɔ, kind of like semi-immune to, like, natural disaster or, like, outbreaks.